clases de inglés. ¡Yay! El día de hoy, chicos, vamos a aprender los farm animals, que quiere decir los animales de la granja. Pero el día de hoy solo vamos a aprender 3 animalitos de la granja. ¿Quieren aprender conmigo? ¿Sí? Vamos, entonces, chicos, a divertirnos con estos 3 animalitos. Les daré la adivinanza. Es un animalito muy gordito y rosadito. ¿Quién será? ¿Quién será? ¡Correcto! Ese cerdo, el chancho, ¿verdad? ¿Cómo es el chancho? ¡Ay, ay, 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 ay! Muy bien. Y cerdo o chancho en inglés decimos pig. Repeat after me. Pig. Una vez más. Pig. A ver ustedes. Pig. Very good. Wow. Son muy inteligentes. Nos vamos a ir con nuestro segundo animalito de la granja. Este animalito es muy grande y robusto. Nos da una rica leche. Es blanquita con manchas negras. ¿Quién será? ¿Quién será? La vaca. Correcto. Tenemos a la vaca. ¿Qué sonido emite la vaca? Mu. Mu. ¿Verdad? Muy bien, chicos. Y vaca en inglés decimos cow. Repeat after me. Cow. Very good. Una vez más, chicos. Cow. Very good. Vaca en inglés decimos cow. Y nos vamos a ir por nuestro tercer animalito del día. Este animalito le gusta comer pastito. Es blanquito y bien esponjosito. ¿Quién será? ¿Quién será? No, no es el conejo. Tiene lana. ¿Quién es? Muy bien, es una oveja. ¿Cómo hace la oveja? Ve, ve, ¿verdad? Correcto. Entonces, oveja en inglés decimos sheep. Repeat after me. Sheep. Sheep. Ahora les toca a ustedes. Sheep. Very good. Wow, chicos. Lo están haciendo estupendamente bien. Ahora vamos a recordar estos 3 animalitos. Empezamos. Chancho en inglés, ¿cómo se decía? Pig. Very good. ¿Cómo decimos? Pig. Congratulations. ¿Cómo decimos vaca en inglés? Cow. Una vez más. Cow. Very good. ¿Y cómo decíamos oveja en inglés? Sheep. ¿Cómo decimos? Sheep. Excellent. Entonces, el día de hoy, chicos, estamos aprendiendo estos 3 animalitos de la granja. Entonces, ¿es momento de qué? De ir a trabajar en nuestra hoja, sí, en nuestra hoja de nuestro folder de inglés. Mis amores, entonces voy a tener esta hojita de inglés en mi folder. ¿Qué voy a hacer? Voy a hacer al chancho, al pig, voy a hacer puntitos. Usando plumones, hago puntitos. A la vaca, que es el cow, al cow hago coloreo. Al cow coloreo, ¿ya? Y al sheep, voy a pegar, voy a rasgar algodón o hago bolitas para pegar en el sheep. Mis amores, recuerden, en el pig hago puntitos con plumón. Cow, coloreo. Sheep, hago bolitas de algodón. Y no se olviden, obviamente, de mandar, ¿qué cosa? Su videíto practicando la pronunciación de